Ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа раҭаара хацыркын Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә Еибашьра аҳәынҭқарратә музеи ала. Ҭоурыхла еибарку ахыбра иахьа иҩныҩит ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рыбжьы. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа имҩаԥылгеит аекскурсиа. Уа дацыԥхьаӡа дааҭгыло аҭоурых еиҭалҳәон. Иазгәаҭатәуп амузеи шышьақәгылоу аа-залк рыла. Иҟоуп иара убас ацәыргақәҵатә зал. Шәара шәыҟоуп агәалашәаратә зал захьӡу актәи ауадаҿы. Абра икыдуп 1706-ҩык аибашьратә аҿы иршьыз, аԥсадгьыл еиқәырхара зыԥсы алазҵаз зыԥсадгьыл. Урҭ рҿынтә 78-ҩык рышә акит, аӡәгьы ыҟаӡам аҩнаҿы. Анаҩс ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ииасит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку азал ашҟа. Шәара аибашьра аныҟалаз аԥхьатәи амш азы шәыхәаԥши шыҟаз. Абраҟа ҳара ҳаибашьуеит, ҳаԥсадгьыл аӡәгьы иаҳҭаӡом, ҳарылеиҳәеит. Аԥхьатәи амш азыҵәҟьа иҳәеит абри. Икьаҿ ишәыз шәахәаԥши, абри иара ҳамҭас иҳаиҭеит. Ус сеиҳәеит инсиҭоз, инлабгалак иқәбымҵан, иҳәеит, ихыԥшьроуп, иҳәеит, са схәыцит, иԥсы зыртәоуп иқәырҵо, сара ус ихаҳамхӡеит, иԥсы ҭоушәа дҳамоуп есымша, абра дхшьуп. Аҿар акырӡа аинтерес рзаҵалеит араҟа еиҿкаау амҳаџьырцәа ирызку ауада. Аҭыӡқәа рҿы икыду афотосахьақәа ҭырхуан, иааҭгыланы ирыхәаԥшуан, рыжәлантәқәа рбозар ҳәа, ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рзы инагӡан ашәа. Иара убас иахьа араҟа еиҿкаан ацәыргақәҵа маҷ, Шьамтәылантәи 14 шықәса раԥхьа ихынҳәыз, Гәдоуҭа инхо Дауҭ Ҷкәуа авторс дызмоу. Иара иахьа иҭаацәа зегьы ицны амузеи ахь дааит. Аԥсшәа аҵара даҿуп, аха макьана аҳәара ицәуадаҩуп. Иаҳәшьа Таиа лакәзар, абызшәа еиҳа илыцааиуеит. Аԥсуа сериа, ари сашьа иоуп, художник хәыҷык иҭыхтәуп, ааи. Ари баҳәшьа? Ааи, ҳазегь. Ԥшьҩык ҳауп, ҩыџьа аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа, саб, сан. Ааи. Аԥсшәа шәҵеит? Хәыҷык са еилыскаауеит, исҳәоит, аха арҭ ирыздырӡом, ааи, ицәыцәгьоуп, ааи, хәыҷык. Нам очень приятно здесь. Мы в Абхазии уже 14 лет как тут живём, всей семьёй. Спасибо всем, спасибо, Абхазия. И мы очень рады. Абрек Хәытаба Аԥсны изныкымкәа даҭаахьеит, аха ақалақь Гәдоуҭа раԥхьаӡа акәны. Ара уажәы ҳахьааиз амузеи даара исгәаԥхеит, насгьы ауадақәа ҳахныҟәоз, амҳаџьырра ауадаҿы сара саб иашьа исахьа ахькыдыз збеит, уи даара сара сгәы иахәеит, избанзар сара саб иашьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, еибашьра Аԥсныҟа дааит, ара деибашьуан, иара уи ашьҭахьгьы иара ара даанхеит. Убри азыҳәаны ихаҿсахьа ианызба, сара даара сгәы иаахәеит. Ҩымш-хымш Аԥсны ҳаҟоуп, иара Риҵа ҳцахьеит, Афон ҳцахьеит, зегь реиҳа Аԥсны исгәаԥхо сара сзыҳәан иԥшьоу ҭыԥ ҳәа исыԥхьаӡо Риҵа аӡы иоуп, есымша убра ҳанцо ҩынтә-хынтәгьы сцахьеит, даара исгәаԥхоит, насгьы сара сҳәынҭқарра, сыԥсадгьыл Аԥсныҟа ахынҳәра азыҳәаны снапаҿы иҟоу зегь ҟасҵоит, аҵара салганы Аԥсныҟа анхара саауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Аԥхынтәи алагер ахьышьҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа ақалақь иаҭааз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы ашәҭқәа шьҭарҵеит Лаҭатәи атрагедиа иалаӡаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа, иара убас зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡаз ҳџьынџьуаа рбаҟақәа рымҵан. Анаҩс Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны еиҿкаан аконцерттә программа, кәашаран, шәаҳәаран. Ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ҳҳәынҭқарратә хеилак аиҳабы Боџьуа Баграт Фазлиба-иԥа иҟынтә, ҳколлектив зегьы рҟынтә иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп. Гәдоуҭа араион администрациа ахада Аргәын Асҭамыр Симеон-иԥа, абри аиҿкааразы иҟаиҵаз, иахьа адгылара иҳаиҭаз, Гәыгәыца Џьыкырԥҳа зегь бзиа еицаҳбо. Иҭабуп Руслан Дбар, аколлектив ԥшӡа иаҳшәырбаз, даара ҳгәы иахәеит. Ҳацԥхьаӡа абас амҵәыжәҩақәа ҳаманы ҳцоит. Абызшәа амдырра араҟа иԥынгыламхеит ҳџьынџьуаа рзы. Аԥсуа шәақәа аҳәара рҽазыршәон, уимоу, асцена иаақәланы ԥсыуалагьы икәашеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.